La dernière fois que ma mère est morte, vous ne devriez pas être là, si défaite de ce que vous fûtes dans l'inconscience des chairs. Vous ne devriez pas être là, dans ces ristournes de la vie. Vous ne devriez pas. C'est au chevet de votre corps que la maladie s'est assise, et c'est aussi ma place. Souvent, elle se moquait d'elle-même. Elle faisait dans le vide un cercle avec son doigt et riait. C'était ça, son doigt dans ce cercle parfait qui la faisait rire, ma mère. Elle montrait alors son ventre, et elle riait encore plus fort. Elle tournait son doigt autour de son ventre, et elle riait, tout simplement et parfaitement. Je ne savais pas ce qui la faisait rire, mais je trouvais drôle son doigt dans l'air à tourner. Son rire me glaçait aussi. Je savais que le nœud était là, au centre. Et je savais que l'âge rendait la forme possible, que la vieillesse de ma mère, qui semblait si jeune et si vieille à la fois, si profondément vieille, d'une vieillesse qui lui tombait dans les talons, dans les caveaux de ses parents, qui descendait encore plus profond, dans le flou de ses croyances. La vie est passée comme une flèche. Elle a transpercé le torse de mon père et vient de terminer sa course ici, dans ton corps si las et trop encombré de tuyaux et de sondes. Tu tressautes parfois, tu toussottes, tu gémis, tu miaules, tu grognes, tu radotes. Le médecin passe, relève les derniers paramètres de la vie qui hésitent en toi. Ta température, ton pouls. Sur toi, un frisson de feu vague jusqu'au cercle du sang, puis vient la saison éteinte du poème. De tous les poèmes que j'écrirai encore, en pensant à toi et en me préparant à aller allonger dans tes traces. Rien ne subsiste de ta robe ancienne que l'entrelac des tissus et des mots, et nous étions de féroces adversaires. Le temps est arrivé, la barque qui te portait se défait de toutes parts, et la seule cargaison que tu vas déposer est la vie qui t'a tenu ici, pendant quelques instants, que je partage encore. Le tutoiement n'a plus de raison d'être. Je vais vous voyez et vous rendre à cette dignité du nom de mère que j'ai tant et tant combattu. Ma mère, vous qui m'avez délié de mon premier souffle dans l'effondrement de l'âge primitif, cerclé du premier chahut de mes cris et lamentations, ma mère, qui m'avait appris le langage des hommes, des barbares et des animaux de proie, ma mère, aux bisons déjà morts, foudroyés dans leur dernière charge, vos beaux bisons sanglants et chauds, ma mère, je coule, entraîné dans le gouffre terrible où je vais repasser une dernière fois. Je suis un des guerriers qui vous pleureront un jour en se frappant le tambour de la poitrine. Ma mère, vous voilà dans le deuil aujourd'hui du héros que vous rêviez pour fils. Héros d'un seul exploit, cette malédiction
pure malédiction que je vais devoir apprendre à supporter. Héros d'un seul voyage, aux escales qui ont nom de fatigue, de peur, de faim, de soif et de misère. Cette malédiction que vous m'avez cachée dans ce temps très court, qui était celui de mon enfance, temps des mensonges, des beaux, des grands mensonges, du théâtre, dans l'ombre de vos robes, de votre parfum, de votre beauté. Comment jouer cela, ma mère, alors que je me noie? Vous disparaissez, ma mère. Des voiles tombent dans la plus grande douceur, voiles silencieux et sombres, jetés devant mes yeux. Vous disparaissez déjà. Et votre fils, poussant la tête, les épaules, le corps et les jambes, dans le flot de ses humeurs fumantes, votre fils s'est mis à crier. Enfin, la vie avait pris possession entièrement de lui. Il avait subi la première invasion, la plus terrible, la plus définitive, la plus effroyable, qui est celle de chasser cette eau primordiale des poumons, qui se sont déployés comme une voile sous le vent, et d'apprendre peu à peu à parler, pour remplir de l'effusion des mots le vide que vous avez creusé en lui, votre fils condamné. Cet ancien marin qui rêve chaque nuit de retourner dans la première barque. Je suis le dernier qui vous parle. Vous mourrez dans l'écume, les frémissements, les secousses et le grand blanc. Enfin.